házaro ektelaf tákonor fore ek bái arek báir loi mili táibolla, ettehádor sáñte táibolla toufik douk. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. Muhtaram, kabile kodor samin wa samiat, dec bidec TV sóinna fúnoinna beggúnore salam ar dua. Aziyar video yián en ekkán video ziyán fura koumor bashuur zimmadarir ehsas gore de manúic ólottu fúnon sa. Añár channelor faidalla ba toccirolla no, kintu ei videor moidde beci dorhari, dorhari kissú hotá Kuran hadisor rucnir moidde nizor zimmadari ehsas goriyóre hoibar erada raikki, Allah zodi hoibar toufik dile. Kissú hotá note goijjí, goto fouru Mastor Habibullah sábore zebabe hottá gora giyé, yar fore pepar fotrika ba bair decor, hás gori Rohingya kempor ze tomtome obosta, iín beggín saile nizor koumore kissú nosihot goribolla, nizolla edde nizor koumolla bála ode endilla kissú jinis pec goribolla, tolla kissú jinis note goriyóre onar samne pec gorir. Ze zeddur faron eddur jinis sánore share gori arekzon foijjonto foóñsai diban. Óito fare one edde añí zodi yiánor uore amol gori no failleyó, zarar hañse foóñsaiyum, tara bála añáttuare, onottuare bála amol goribo, ziyánor dara Allah subhanahu wa taala añáre edde onore suafor bagi banaibo. Aziyar foila jinis óilde al ittihad mal ikhtilaf. Ze foristitir moidde ki harone Mastor Habibullah sábore target goriyóre mari diya giyé, yián wallahu alam, yián tahkik goronor zimmadari Bangladec sorkaror. Bangladec sorkar aca gori nizor zimmadari beci bahusne hobi nibaibo, bála babe anjam dibo, yián añáttu edde onottu mocuwara donor hono zorurot nai. Ki nizor koume nizore nuksan goijje, na nizor koume arekzonor hono sajisor, propagandar cikar óiyore nuksan goijje, eto boro uggúa manúic, ibar ektelaf zendilla óibok, ektelafe rai óit fare, yián tobii jinis, fitri jinis. Añí arekzone añár sóc loi, arekzonor sóc loi bodola on, arek dhoilla on, no milon, yián Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor moidde uddu hoiye, yián fitri jinis, yián duniyair nezam. Beggún ek dhoilla no manúic. Tóile uggúa manúic ki harone endilla eddur ziddi óile arekzonore kotol gorit fare? Ar uggúa manúicore kotol goron ekkán beguna masum jan mari felon, yiánor hoto boro guna. Suratul Maidar 32 nombor ayator moidde Allah subhanahu wa taala formaiye, "Man qatala nafsan bighayri nafsin", hono uggúa manúice zodi hono hók sára nahókor moidde endilla kotol goijje de óile uggúa insanore, "aw fasadin fil ard", duniyair moidde fasad foiladde en no, tarfore mari diya giye de óile, "fakaannama qatalan nasa jamia", hode manúic iba fura insaniyotore, fura manobotare kotol goijje en hoiye, fura duniyair manúicore kotol goijje en hoiye. Ar ze maince endilla ekkán janore basaiye, "fakaannama ahyan nasa jamia", fura insaniyotore basaiye en hoiye. Tóile ki harone maijje no zani, Allahu yarhamu, Allah ibar guná hátare maf gorouk, ibar fuain saindore sobore jamil ata gorouk. Ar Rohingya koumore ibar moto mukhlis uggúa nemul bodol ata gorouk, yáttu aró bec bec mufakkirin foida gori douk. Kintu yián hoito saiyum de, sakafatul ikhtilaf hoiyore, adabul ikhtilaf fil Islam. Islamor moidde ba insaniyotor moidde ikhtilafor kissú kaida kanun ól, rewayat ól asé, adob ól asé. Honó uggúa manúic añár loiyóre ikhtilafe nozor, wujahate nozor alok. Tai mani to manúic ibare kotol gori don, mari don, yián solution no, hol no. Óit fare. Añára mar, ek mar, ek bafor dui báiyor moidde sóoc no bone, nozoriyat no bone. Añár báiyottú ek dhoilla mone hoilé añáttu arek dhoilla mone hoór. Dunizon eén óit fare, buzabuzir foreyó ettehad foida no. Te mastor Habibullah zibáre aññí no sini, manúic íba 2016-r forlóti zibáfe ról adai goijjé, fura koumoré insáf dibolla buli, fura koumoré izzot somman loiyóre decót firibolla buli, ziyánor aziya dec bidece taarif ór, íbare Rohingya koumor Muhsin zorur mani, Allah Rohingya koumor torfóttu íbare bála behtorin jaza douk. Íba hon nozoriya raké yían hoi no fari, kintu íbar báiye zibáfe vidiyor moidde aiyóre midiya ólore hoór, kissú nam loiyé, yíanor dára ki zahér ór beggúne zane. Aññí hoitó saiyum de, zodi zará ei name zaráre dhaka za, zodi ói táile ba endilla oinno honókkar dára óiye, honíkkar át asé, honíkka Borma sorkaror propagandar cíkar boniyóre goijjé. E hotá hoitó saiyum de ki, zodi propagandar hissá boinne de óile, tóile fura koumor zimmadari de zará eibáfe arekzonor iyóre nizor handor uore arekzonore bonduk salaitó der, koum inore toratori ze ziyán mazé asón, yían mazé zimmadar ólor háwala goron sa. Hattá ke eddúr mone gorí de ki, ze mastor Muhibbullah sábor báiye zodi jinis yían midiyar sámne nam zahér no gorí, zodi hákikot de óile nam zahér no gorí asté gorí procáconore dito, hókumotoré dito, yíane beci bála óito. Yíanor dára ham beci druto óito, zoldi óito, beci muassir andazor moidde óito, beci bála andazor moidde óito. Ar zodi añára ekzonore ekzon nuksan foóñsair hoilé, kiyólla foóñsair? Zorur yíanor notija yían neile de ki, aññí al yakin gorír, ar ekzone al yakin no gorér, ar ekzone ARSA no gorér. Aññí jihador maiddome, mair edde morar maiddome dec yían azad óibo buli mone gorír, ar ekzone yían mone no gorér. Tóile yían ektelaf óit fare. Tuáñttu adob kaidar ektelafore, adob kaidare sámne rakíyore íbare buzón accíl de. Íbare mari donor no. Hozon mari faribá? Fottek góror dui báiyor dormiyanor moidde ektelaf táke. Tóile eibáfe uggúa alok alok zagar ba alok alok torbiyot faiya manúic ólor sócor moidde alok giyé óibo, yían fitri jinis. Tétolla añára ze zar sáñte ektelaf gorí, kintu adob kaidar maiddome ektelaf gorón sa. Duniya yíanor moidde arekzonore ehtarim tuhtaram, tuñí arekzonore izzot goró, tuáñre izzot goríbo, tuñí arekzonor fúno, tuáñró fúna zaibo. Yían no de ki, nizor rai ziyán asé, yíanore arekzonor uore foroz gorí dilam, lazim gorí dilam, nizor kan no fúnile manúicore mari dilam, yían honó Islamik torika to bout duror hotá, insani torika yó no. Moidde táito mone hoilé, duniyair zowabet kanun zin asé, ín manito mone hoilé, arekzonor raiyore ehteram gora foribo. Yían ek nombor. Dui nomboror moidde, ei hottakandor fore, mastor Muhibbullah sábor hottar fore, hémfor ze obosta, manúic óle zeibáfe mutalaba gorér, yían sóhi mutalaba gorér, ítarare zará mujrim asé, zará arekzonore tarár handor moidde bonduk salaito diyé, ba tará nizor ananiyotore zahér goitto zaiyóre endilla jurum goijjé, ítarar fáñci diya zouk. Hás gorí e hotá hoiyúm de ki, zeibáfe añára rifuji boni así, rifuji boni tákon accíl, arekzonor decót aiyóre eibáfe bonduk wagaira loiyóre solon, yían zendilla niki añárar hamakot, biyakkoli, endilla zará zimmadar asé, ítararó gofloti. Ki dorhar? Ítara jan basaibálla aiccé. Ítar janor hefazot goríbolla buli edún ABPN sodosyo ól asé, fulic ól asé, armi ól asé, zarár fisóne, zarár hefazotolla hoiyóre kuthi kuthi dholar hóssa gorér foti mace mace. Ei koum ínor, mozlum koum ínore, niroho koum ínore zulum goríbolla hoiyóre kissú manúicor átor moidde Eto sikiuritir dormiyanor moidde kibábe bonduk rakí faijje? Íte zodi bonduk salai faredde óile, bonduk rakí faredde óile, tar decót zouk. Arkanot zaiyóre azad gorók goi. E kule zaiyóre, faáror e kule zaiyóre, doijjar e kule zaiyóre goille honó osubida nai. Kintu Bangladecor moidde zará bonduk estemal gorer, óhoroho dóra forer, giya gorer, iín ki laisens ola? Etolla foila fursotor moidde Bangladec sorkaror hañse e hotár dabi zanai de ki, Bangladecor zará kemfor zimmadari, armi ól, fulic ól asé, itarar hañse e hotár dorhas goijjón de ki, eibábe laisens sára gair kanuni hátiyar ól zará raké, itarare dóri dóri cásti diya zouk. Honó obostár moidde endilla gair kanuni ól raká no zouk, ziyánor duara bisrinkhola sristi ó, halat hóraf gore, mozlum koumore nizor házaro zulum sóijjo gorí aiccé de endilla manúicore yar uottú zulum gore. Aziya fottek giyar moidde uán goilleyó ARSA, yián goilleyó ARSA, en hoiyóre bazai der. ARSAr somorton ba taid honó uggúa manúic no gorí no faribó ze Arkanor zominor moidde óiye. Há, yián mani eén to no, honó uggúa maincé Arkanor zominor moidde ói baade ARSA ók ba endilla oinno fathi ók, zará Ruáingga koumor hókolla hoiyóre Bormar zominottú aiyé, oinno zominot no, rifuji kemfor moidde no. Tóile íbare sapot, dile sapot, homse hom dile sapot no gorón mani manúic ítattú Arkanor zominor honó dorod nai, ítattú nizor gairot nai, en hoó zaibo. Tóile kintu ARSAr moto zimmadar ólottú e hotá giya gorón saá de ki, zarár átor moidde bonduk asé, zará foti 10 din, 5 din fore fore endilla hádesa ól góthar, wakiya ól pec aiyé zarár átor moidde, ARSAttú endilla góthna, hás gorí mastor Muhibbullah sábor endilla góthnar moidde to esthetment diyóre inkar gorón saá. Acá gorí zimmadar hísabe Hafez Ataullah sáb gorí to fare, fúni, kintu e hotár ar zujjón de ki, hon añár fokkór manúic yián to elan gorá no zaibo. Há, hon maincé bisrinkhola sristi gorer, zibá añár bifokkór manúic, añár fokkór no, fathir no, yián toratori esthetment diyóre zahér gorón saá, ziyánor duara koumor moidde bisrinkhola ziyán to ARSA mukawamar hélaf ekkán sóc foida no óibo. Óto aziya midiyar samne to mastor Muhibbullah sábor bái Habibullah zibá hoór, ibáye eibábe hoilé ziyánor duara manúic efekt ór. Hámaka ARSAr moto maincé endilla Muhibbullar moto maincóre maijjé en hoilé hámaka tonzim íbar hákikot, íbar ekhlasor uore, niyotor uore sual tuler. Tóile ARSAttú endilla ze honó ekkán wakiya óile zoldi nizor esthetment diyóre koumore sobor don, koumor samne hákikot waze gorón dorhar. Ek zagar moidde Afganistanor uggúa en uttore Rohingya kemfor moidde hátthu códun banaiyóre giyé ARSAr bodnami goríbolla uttore. E hotálla buli ARSAttú hámica úciyar tákon za, foila fursotor moidde honó ekkán endilla boro dóronor góthona góitte de óile esthetment diyóre, nizor boyan diyóre wazahat gorón saá. Tesara jinis, ahle elom ólor ar ahle kiyadot zará lidar ól asé, itarar ahmiyot kodor koumor moidde foida ón saá. Foida no ónor duara ki óibo? Zodi añára ahle elom ólore, ulama ólore, mastor ólore, profesor ólore, zará elomdar asé, íba dini elomdar ók ba duniyabi óile ók, cúdu moloi diyóre dec yián Arkan yiánot zaiyóre hók o no faiba, táiyo no faribá. Cúdu mastor o tái no faribá. Tóile añáráttu fottek saidor dini elom ók, duniyabi elom ók, siyasot goróinna ók, ba sirif mozhabi rehnuma ók, ítarar gom gorí kodor gorón saá, ítarar hár ek ekdamor moidde taid gorón saá, ítara ze honó ekkán hotá hoiyé de óile, ham goríto zadde óile, yiánor moidde furafuri sapot gorón saá. No gorónor duara ki óibo? Aziya zeibábe ítara boro boro elomdar ól mari féler, iín zodi saitó sailé ek camic fonná nái. Te ítara iín gorónor moksod, ítara zodi nizor akole endilla karjokormo ól gorédde óile, hando ól gorédde óile, tóile yiánor notija ekkán, ítara kiyadotor de elóm zodi hótom ódde óile, lidar ól, ahle elóm ól e koumot furai zargói de óile, jahel ól bari zaiboi. Ettór moidde oinno koume zendilla saá, endilla nasai faribó, nizor gundagiri zendilla mone hoó, nizor dile zendilla mone hoó, endilla gorit faribó. Ar hás gorí sair nombor jinis, Bormar sazic ólottú, to ze honó Bormar ekule ze honó hókumot aibó, aiyók, beggúne e hotá kucíc goríbo de ki, koum ibáre nizor moukefottú, nizor ekkán ze hotá raikké, Mastor Habibullah ók ba oinno honikka ók, to nizor bíça bari fon sára, nizor ze furana zagar moidde firai diya sára, nizor jinsiya diya sára no zaibo, en hoiyóre ze dofaat ól, ze dawa ól pec goijjé, iínottú tanazul goríbolla buli, hótiyaibólla buli házaro kucíc goríbo, házaro propaganda ól solaibólla saibo, iínottú hámica basi tákon sa. Ar Bangladec sorkarore e sikiuriti baraibólla giya moidde, kemfor moidde, ar Mastor Habibullar moto házaro wakiya zinor inore bilkul ekhlasor sáte, sototar sáte riport goríbolla e hotár dorhás gora zar. Fore ziyán hotá óilo, añára zebábe social midiyar kissú faidalla hoiyóre, views baraibólla ba subscribe baraibólla hoiyóre golot faida tuli, Allah subhanahu wa taalar dórattú zibonottú basi no faribán. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame formadde, "كفى للمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع." Zedin fúinne edin beggín boyan gorí don, misá ónolla buli kafi. Ziya uibar báiye totomoto gorér, ibar ek boyan ek ek dhoilla ór. Manúic ibar hálot, ibar góror moidde eto boro wakiya óiye, hádesa óiye, ibar demak thík asé né hoinore, ki ibare ar zone hanfuccani diyóre giya gorér. Eéñte kissú manúicor sóbi hoiyé, ba iín loiyóre ar kissú manúicor sóbi milaiyóre eéñte foóñsai der. Manúice Mastor Habibullah sábor katel ólor sóbi eén hoilé yíanoré bec bec share gorér sar. Ar ezi ek dui ek dholar zodi yíanor duara hamaileyó, kintu tuhumotor yían ham añár edde ononno. Ebáfe Bangladec sorkare inor fisóne manúic di raikké, boro boro thim ól di raikké tahakik goríbolla buli. Ziyán Bangladec sorkaror nakor mosla, nak haça za de endilla, en ekkán gótona óiye. Yíanor tahakik goron zimmadar Bangladec sorkar. Aññí edde one social midiyar moidde zimmadari adai gorí felir Bangladecor sorkaror torfóttu. Ziyán lamba processing guzoriyóre insáf foijjonto foóñsonor asé, ziínolla házaro kuthor maiddome kuthot beñcottú guzora foribó, dalail ólor sáñte, endilla honó dolil sára eéñte añár loi onor loiyóre zati kissú ronjic ól asé, dilor moidde ba kina asé, yíanolla buli eéñte fothó ekkán tuli dir ezzonor. Uitare itar katel hoi dir, tahakik gora sára, itare uitar ismotdori goróinna, zenakari en hoiyóre giya gorí dir, endilla fothó ól zodi share gorát táidde óile, yíanor duara wabal baribó de, no homibó. Rohingyar hálot lese gubor óibo de, onókkan bála no óibo. Eéñte kissú WhatsApp giya ólor moidde, audio ólor moidde, hone hoiyé hone óibo, manúic íba no siní, aññí no zani. Kiyólla hoiyé manúic hoóinna íba ki fóricta né na íba yó e duniyair moidde táke, íbar loiyóre acefacor honíkkar loi ki asé, dilor zogora fosad asé, ziyánor golot faida tulibolla hoiyóre eéñte audio ekkán félai diyé hoóde, Muhibullah endilla de, endilla de, sáñt zoinna komiti banar, en gorer, on gorer, Alikinor helaf muamara gorer, sazic ól gorer, en hoiyóre hoói diyé, yían aññí foila di. Kissú hoódde to biza age lóti fathái diyé, aziya laiggé de eri. Endilla biza lagonor de fathái donor ejazot ín hone diyé? Tuñí edde aññí zodi jehadi guruf en hoilé ba jehadi gurufor sapotar en hoilé, tuáñre córiyote ejazot ín diyé? E hotálla buli añára fottek zone e hotár kucíc goijjóm de ki añár ki zimmadari asé, yían aññí adai gorí. Zeçé gótona goitté, éçiya sikiuriti thim ólor ki zimmadari asé, sorkaror ki zimmadari asé, yían ítarare goittó do. Behazor eéñte ekzon arekzonor hókkor moidde kissú nizor zati mofadoré samne diyóre eéñte elan gorí don. Toh ite uitar katel, ite itar katel, ite falana goijjé de, etolla en óiye de, en óiye de, en hoiyóre giya gorón, yián beci golot. E somosto jinis ólottú zodi añára no basidde óile, tóile e hotá hoó zaibo de ki Bormar Mok ín añárálla bála accíl. E Mok ínor lati no foillé, aziya Bangladec kemfor moidde aiyóre beggín Free Fire, mone hoó de engorí solir, lati no forer Mogor, kuli no forer, etolla e obosta óiye de. Mogor lati ín foitto bóli beci bála táito, en hoó zaibo. Zodi añára nizoré no bodoli dóile Allah honódin añárar halot bodoli no dibo. Hás gorí abar e hotár dorhás goijjum de ki, video tokriban 15-20 minit ói zargói. Ittehad ma'al ikhtilaf. Sahaba ekram ólor zugor moidde, yar fore ulama aimma ekram ól mujtahidin ólor giyar moidde, añára kutube hadisor moidde sailé Ciya muhaddisin ól fa za, Ciya ólottú rewayot giya goijjé, házaro Ciya ólottú, há, boro dóronor honó ektelaf, akidar ektelaf noóile, sóñço sóñço furu'i ektelaf tákonor foreyó Ciya ólottú Ahle Sunnot wal Jamaate hádis rewayot goijjé, yián sóñço hotá noó to. Aññí edde one sóñço sóñço hotá ziín, aññí edde onor dormiyanor moidde fikiri ziín asé, sócor befare ziín ektelaf táke, íin tákon, íinoré apna zakat rakónor foreyó arekzonoré ziyata táibolla hók kene di no farer? Sóñço sóñço giyar moidde íbaré ekkuare mari felon, íbattú yó fuain sáin asé to, tuáñr fuain sáinde zodi baf dhaki no faittó bóli, tuáñr bouttú keén laito, tuáñr egana guccittú keén laito, aziya mastor Habibullah, endilla oinno manúic zaráre nahókkor moidde mari diya giyé, ítarar fuain sáinde ze baf dhaki no farer, yiánor moidde bilkul dilor moidde honókkan torof foida no, dil muthíyo no lore. E hotálla bóli Allah subhanahu wa taala añára ezzon arekzonoré ehteram goríbolla, ezzon arekzonor fúnibolla, ezzon arekzonor sócoré, arekzonor rayoré kobul goríbolla toufik douk. Allah subhanahu wa taala añárar dilor moidde arek báiyor muhabbotoré foida gorí douk. Arekzon arek báiyor muhabbotolla, íbar nozoriyat ólolla, afkar ólolla, íbar ara ólolla zaga foida gorí douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.